Asosiasaun Akadémiku hamutuk ho Estudante UNTL, Departamentu Peskas no Siénsia Marina, hato'o lamentasaun ba aktu dosente ne'ebé ameasa estudante, no preokupasaun ba rekursu dosente espesialidade iha área peska no siénsia mariña la iha. Tuirmai deklarasaun kompletu husi portavós Departamentu Peskas no Siénsia Mariña, Bendito dos Santos, durante konferénsia iha kampus UNTL Dili, sesta-feira semana ne'e. Komunikadu imprensa. Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, Asosiasaun Akadémiku Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, deklara lamentavel no preokupa estudante nian. Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, nu'udar universidade públika úniku iha Timor-Leste, ne'ebé ho nia natureza ensinu públiku iha ne'ebé iha autonomia administrasaun patrimoniál, sientífika, pedagojia no tutela diretamente ba Ministériu Ensinu Superiór. Vizaun ne'ebé UNTL opta no atu iha planu estratéjiku maka sentru excelente ba ensinu superiór iha Timor-Leste. Atu atinje vizaun ne'ebé maka presiza iha kualidade ba prosesu ensinu-aprendizajen ne'ebé di'ak, hodi prodús rekursu umanu kualifikadu no kualidade aas, hodi leno ba lema UNTL Sapiente e Veritas, ka matenek no lia-loos. Departamentu Peskas Siénsias Marinas estabelese iha tinan 2017 no hahú simu estudante foun iha tinan 2018 to'o agora tinan 2023, totál estudante kuaze 600 resin no objetivu atu prepara rekursu umanu kualifikadu hodi kontribui ba dezenvolvimentu nasionál, espesifikamente ba iha dezenvolvimentu setór peskas no mariña nasaun Timor-Leste nian. Tanba iha liña kosteira no komprimentu naruk 783 kilómetru mariña nasaun Timor-Leste nian, tanba iha liña ho zona ekonómiku 77,474 kilómetru kuadradu ne'ebé riku ho potensiál tebes. Nune'e mós programa nonu governu konstitusionál kona-ba dezenvolvimentu setór ekonómiku, liuliu ekonomia azúl, ka dezenvolvimentu ekonómiku bazeia ba rekursu ezistente iha área tasi soberanu, peskas, turizmu, indústria no servisu sira seluk tan. Bazeia ba objetivu estabelesimentu Departamentu Peskas i Siénsias Marinas iha leten, ami estudante konsidera sei sai de'it retórika ka mitos iha sosiedade Timor-Leste, tanba preparasaun rekursu umanu iha UNTL la tuir vizaun no objetivu ne'ebé iha. Infelizmente, buat ne'ebé akontese durante iha Departamentu Peskas i Siénsias Marinas ne'ebé públiku presizamente tenke hatene, espesialmente inan no aman, sosiedade sivíl, sivitas akadémika no veteranus antigu kombatente ba libertasaun Timor-Leste nian. Mak hanesan tuirmai ne'e. Primeiru, rekursu dosente espesialidade iha área peskas no siénsia marina la iha. Nune'e difikulta tebes estudante sira iha prosesu ensinu-aprendizajen ba estudante sira ne'ebé sei ativu iha aula no difikulta estudante finalista sira atu orienta propozál monografia de peskiza, semináriu rezultadu peskiza no defeza monografia. Segundu, iha Departamentu Peskas i Siénsias Marinas, dosente Abílio da Fonseca autoriza estudante ho estudante hanorin malu ho ezame, fó prátika no até fó valór ba malu iha prosesu ensinu-aprendizajen. Situasaun ida-ne'e sai hanesan preokupasaun no lamentasaun boot tebes ba estudante sira iha Departamentu Peskas i Siénsias Marinas, tan ne'e garante kualidade iha ensinu-aprendizajen bazeia ba faktu hirak-ne'e estudante lubun nia prestasaun liuliu notas ka valór la di'ak. No akademikamente notas iha implikasaun boot ba estudante sira ne'ebé maka ho idade nurak atu kontinua estuda ba mestradu no doutoramentu iha futuru. Terseiru, iha Departamentu Peskas i Siénsias Marinas, iha dosente ida ho naran Doutór Abílio da Fonseca, atualmente ezerse hela funsaun nu'udar Diretór Departamentu Siénsias Peskas Marinas. Iha ne'ebé ameasa estudante sira maka ezije sira-nia direitu atu hatene prosesu fó valór ne'ebé la transparente, maibé dosente refere hatán ho ba estudante sira-nia preokupasaun ho liafuan ameasa. Imi sai ha'u-nia inimigu permanente no ita-boot sira sei kona azar bainhira kontra saida mak ha'u halo. No aktu ida-ne'e sei akontese nafatin iha prosesu aprendizajen Nune'e ami estudante konsidera aktu refere hatudu dosente Abílio da Fonseca la iha responsabilidade no la iha maturidade nu'udar dosente ka edukadór ne'ebé di'ak iha Departamentu Peskas Siénsias Marinas. No aktu diretór ne'e, nia halo estudante sente la seguru iha prosesu ensinu-aprendizajen. Nune'e ami hakarak fó sai ba públiku, liuliu inan-aman, sosiedade akadémiku hotu, no Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura atu hatene katak ami estudante mai eskola tuir prosesu aprendizajen iha presaun nia laran, intimidasaun, violasaun, diskriminasaun no opresaun nia laran. Maske tuir kananuk inu nasionál, kananuk katak terra livre no povu livre. No UNTL rasik iha prosesu, iha programa inisiativa Kampus Seguru, maibé na realidade oin seluk tebes. Kuartu, iha departamentu mós tratamentu la hanesan ba estudante sira, dezigualdade no la iha transparénsia iha prosesu hotu-hotu. Estudante maioria preokupa no la konkorda ho tratamentu ne'ebé halo iha Departamentu Peskas i Siénsias Marinas tanba balu hetan tratamentu di'ak liu estudante sira seluk, priviléjiu no sai very important person ka anak emas. Espesifikamente liga ba oportunidade sira ne'ebé atu atribui ba estudante sira, la iha transparénsia, justisa, la iha kompetisaun entre estudante sira. Fó de'it ba estudante sira, estudante balun no desvaloriza estudante sira ne'ebé maka esforsu maka'as ba estuda no prestasaun notas di'ak, maske iha realidade estudante hotu-hotu halo devér hanesan. Bazeia ba problema haat ne'ebé temi ona iha leten, Asosiasaun Akadémika Estudante UNTL, ami hakarak hato'o ba ezijénsia hanesan tuirmai ne'e. Husu ba inisiadór ka fundadór sira husi Departamentu Peskas Siénsias Marinas iha tinan 2017 atu responsavel ba ita-boot sira-nia aktu hanesan inisiadór departamentu. Atu labele halo ami estudante sai vítima tanba uluk ita-boot sira promete buat barak ba ami katak imi sei transforma ami ho kualidade aas no kualifikadu. Nune'e husu inisiadór sira atu responsavel tranzisaun ba problema ami estudante sira-nian to'o rekrutamentu dosente espesialista foun iha área Peskas Siénsias Marinas atu bele garante kualidade iha prosesu ensinu de aprendizajen. Segundu, ami husu ba Señór Magnífiku Reitór atu hasai urjentemente despaxu ida hodi hapara imediatamente estudante ho estudante hanorin malu iha Peskas Siénsias Marinas. Tanba aktu ida-ne'e fó prejuízu ba estudante sira iha prosesu ensinu de aprendizajen. Terseiru, husu ba Señór Magnífiku Reitór ho estrutura tomak atu rezolve kedas ba aktu dosente ameasa estudante no garante katak estudante sira hotu bele seguru iha prosesu ensinu-aprendizajen. No sei la akontese tan presaun, intimidasaun, violasaun, diskriminasaun no opresaun ho forma saida de'it iha prosesu aprendizajen. Kuartu, husu ba estrutura fakuldade no departamentu tomak atu labele pratika tan sistema tratamentu la hanesan ba estudante sira, dezigualdade, la transparénsia iha prosesu hotu-hotu tanba realidade estudante hotu-hotu iha devér hanesan iha UNTL. Ikusliu ami hein Señór Magnífiku Reitór no estrutura tomak atu fó solusaun imediatu ba ezijénsia sira iha leten, atu nune'e ami estudante sira labele sai vítima beibeik. Karik la iha solusaun ba ami-nia problema, maka ami sei mobiliza estudante hotu-hotu hodi halo asaun hasoru estrutura departamentu no fakuldade, inklui mós universidade. Mak ne'e de'it, obrigadu. Reportajen Olívio Silva no Vai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.